Dipuji tak terbang. Dihina, gue siram bang. Di area tambang, ada satu unit yang kerjanya mirip superhero, tapi bukan ngusir penjahat, dia ngusir debu. Namanya water truck, atau bahasa simpelnya truk penyiram jalan. Ya, dengan membawa air 20.000 sampai 60.000 liter. Kalau buat mandi, bisa cukup buat satu desa selama seminggu. Tugasnya keliling area hauling, menyemprot jalan yang dilewati dump truck biar debu nggak berterbangan. Pompa tekanan tinggi nyala, nozzle membuka, dan tiba-tiba jalanan jadi adem kayak habis diguyur hujan dadakan. Kadang dia juga dipanggil untuk padamkan titik panas atau isi kolam penampung air. Pokoknya kalau ada yang basah-basah di tambang, biasanya dia pelakunya. Kalau kamu suka konten yang dibahas santai kayak gini, follow akun ini sekarang biar nggak ketinggalan cerita berikutnya. Lanjut, bahas apa lagi kita?